Bueno, ahora le toca el unboxing a mi amigo. Del Yomaimo, el que le hicieron... Kit Kat. Sí. El que no sabe. Mi amigo. El Yomaimo. Y acá está el Capi. Él tiene un capibara. No, está lindo. Y miren, acá está el Pasando la expansión de dominados. La de expansión de... Bueno, chao. What the...